Tan sabot ti day off na ijay dakkel abalay. Parang saan da binaliwan ti day off na. Nasingpot ni Eva nga anak ta. Imbag, tadanastra ka na at trabaho iti asidan. Huwag nga ron ba kay? Barang makaurnong iti pagadal na. Makaurnong lakit de, kaidulin na mo ti sweldo na. Nasingpot ni Steve. Ang di asawa na kano, ti saan anasaya at ti kababaling na. Sapay ko mga rod, tadi natangsitan ti anak ta. Uray sumanao, basta di nalakid di sakta ti anak ta. Napig sa kalipay ti laklakayan nga asawam. Adala ta iti idana. Masapol at tulungan ni Eva no mapanitisian. Nagkuring nga ron ti intad ko nga ilalaok mo iti kanan at no inot nagkapsot. Siguro. Sakbay nga ikak iti kanan na. Papanawag pa ni Eva a caregiver na. Rumbang la. Sana rumbang nga maamuan na nga da ilalaok mo iti kanan na. Wala. Narigat no maamuan da nga da ilalaok ko iti kanan na. Nagbalik ita amang pukaw iti asawa. Duwatan nga numar iti negosyo na. Wala. Imbagkan ka tamo mga imanihar di negosyo na. Siyakat saan? Kumusta ni Manong ay aywanam, Eva? Nakatulog. Isuarin mo arak iti kwarto na, ma'am. Kasta ka di. Kaya't ko kumaama kasarita. Nakaturog matgayan. Agdardaras kayo ka di, ma'am. Mabalin nyo mat akasarita inton makariin. Anya kay ngayon no di kasta. Di ka di brehida ti mga asikaso iti daduma ang negosyo da. Nangag kumuti saritaan da. Adi nakanoam mo ti mga manihar, ma'am. Apay nga rod aka na yun arumwa. Ay, jak mo, ma'am. Pasaray rabiin mo sumapot. Kasta ka di. Imbes nga iso ti mga sikaso kan ni Manong. Saan mo? Ay talagnakan ka. Katawan mo trabaho na. Ada kayo matgayam, ma'am. Nasaya atasin mangpot kan manikot tiyandaan. Ada ka di pa aramid yo, ma'am. Kaya't ko laang amaamuan no ammom ti papapanan ni Brehida. Ha? Po, ma'am. Daytay... Kaslada mom. Babalin ka di amamuan? Ay, diyak kaya ti makabasol, ma'am. Da kayo latan ti mang takwat no papapanan na. Talaga akasta ti aramida. Masapol ang maamuak no anya dagiti aramid na. Di namot aramidan ti pagrebangan na iti asawa na. Anya iti aramidan nyo no matakwatan nyo nga da aramid na, ma'am. Saan ko pa'y amaibaga ita? Nga magbayad iti nangina nga damati nga aramid na. Anda ka di matlang umanay abalon ta ama panidis sugala? Basi tinaalak a kwarta ka ni Steve. Kasla dumlaw sabat. No kanayon ko nga alaan ti kwarta iti pagiduldulinan na. Masapol as siribang tilaklakayan ng asawam. Di mo'y palubos nga imutan na kay ti kwarta. Iso anak ki asawa ken kuana uray lakayan. Gapo iti kwarta. Isu nga road nga aramatem ti utek mo. At umaalam ti kwarta nga abda iti balay da. Di gaganan. Makaala ak tumanan iti kwarta na. Rumbang lahat. Ala, ikan ka pa iti ikabil mo iti kanan na. Tapno adda ako maksok. Nabilbilag ka diti itad mo. Nganjay sigon? Isumat lang. Ngamnay na yun ang lang ti ikabil mo iti inuman na. Ibatin na itatry nga ayan ti kanan ni Steve. Tan ni Eva ti mangipan. Inka basit ijay. Sa dino nga ijay, ma'am. Inkaya ba ni Eva ta umay ditoy? Di ka makaawat? Nalipatan nyo ka di a day off na ita, ma'am. Basta pumanaw ka pa ditoy. Uray siyak ti mangipan iti kanan na. Ala, panaw! Ay, uwan, ma'am. Pumanaw ako. Agawa
abukbukan ti ganun na iti agas a pulbos. Salud! Agsubli ka ditoy! Ha? Ay, kunayo mo tapos manawak man. Dinajak pa na nakadayo. Dinayabandak man yan. Nagbabawi ak nga ro, tadaramidak. Ala, ingkan ipantikan ni Steve. Ay, sige ma'am. Ipankon. Ayan kanina Brina kan Eva. Day off ni Eva, sir. Adamot iji kusina ni Ma'am Brida. Mabayang masita na sana simrat ni ti kwarto na dya Brina. Ijay mo't may sabakan ti akwarto ti pagturturugan na, sir. Kanayon ka di pa'y arumar. Uwan, sir. Di na pa'y ayaban di doktoryo. Nabayag basiton asaan nga imay ti doktoryo. Saan ka di ngayon imay ti kansat ko nito'y? Imay idin, ngam nakaturog kayo, sir. Adda nangawag kan kwa na, iso nagawid. Ngam umay to ka numanan. No umay pa'y. Ringan na kung nakatugak tada pagsarita mi. Matumpal, sir. Babalin ka di amapan ka pa iji tiyendaan, sakbay nga agsubli ka iji dakkel abalay, anak ko. Wala nang. Anya ka diti pagatang niyo. Basit laeng bukit di, anak. Nagiti laeng masapsapol dito kusina. Adda nga min aramida. Wala nang. Adamot lagatangak. Sakbay ang mapanak iti dakkel abanay. Nasaya at larod kapno saan akong amapan. Isupay ti maaramidak dito'y balay. Ag grocery ak nga rod. Tapno mabayag basit asaan kayo ang mapan iti tiyandaan. Inton sumaron no a day off ko, gumatangak tumanan. Basit laeng mo't ti ipakatang ko. Ornungam ket di ti sweldo, tapno ada pagtuloy mo nga agadal ako na. Saan ko matagastusin amin, nanang? Mangibati aklat tamot Ni mat mambrihida day dyan. Kat, darling mat ti awag da iti tunggal may sa iti kadwan. Kaya't ka di asawan na ito eh. Aluklukwan ni Ma'am ni Sir. Di malaw dito eh. Eh, nakita na. Ha? Nagsubli? Awan tinakitam, ha? Agsao ka laang may papan itinakitam, tapiwak tangiwat mo. Uwan, Ma'am. Awan tinakita. Nasayaan. Tano saan? Pagbabawyam ti aramida kan kano agkanta ka. Ay, nakaululima ka, mahal ka na ko. Anda ka di parikaw. Watatang. Iti ipapan ko igitsyandaan. Nakitak ni Ma'am Brihida. Adda kakibkibin na asabali ang lalaki. Nagalasan ti ugali ti asawa ti among. Lipliputan na ti asawa na. Isukmat lagayam akanayon arumor. Saan ang nasaya at akababaling ti babae. Ti makirelasyon iti sa balay. Kabayatan na ito ikat adaan pa'y iti asawa. Uray pa'y masakit ti asawa na. Tatang. Ibagang nga taday to'y kinisay. Ay, Jack amaw anak. Anda kad mangan ni sir amang amaw. Amangan mo adda madeh nga ikden na. Aguli makakadilatan, tatang. Aguray ka pa'y anak. Urayam ti umno agundaway, kan umno apanaway. Kaano day taagundaway kan panawan, tatang. Awan ka di pa'y ni Eva. Dandani siguro itan, sir. Medyo narigat sa tilugan iji barangay da. Basta ka di. Ni Davy. Awan ka di pa'y. Awan pa'y mo't, sir.
Amang ano, adamot pa ka kumituman na. Iso asan ang nakaumay. Kani Brihida. Awan mo, sir. Nakita ka rin war itay. Oray saan ko man asumang sangpet. Ibagayo kan kwa na day sir. Saan mat nga ron nga umay diti kwarto. Imbag na nakasangkot kan. No sumangkot ni Brihida, ibagam nga na importante nga ibaga. Amang ano kadwa naman ng Jay. Ay, Jay gayam na, sir. Kasi nawagayam na magdakalirong ba ang ama-amuak? Ah? Ay, awan, sir. Naigalis lang ang tidila. Ay, pangaasiyo. Saan nyo nga ibagbagakin ni Ma'am Timbagak, sir? Imbagam? At saka ni Imbagam, di ka maawatan. Sir. Naigalis na talaga tidila. Awan ti kaya't pasawan. Inikanita salas na oraya masumangkot ni Davy. Ada pagsasaritaan tayo. Sir. Anya ka dito pagsasaritaan kayo? Orayan talangan na sumangkot ti kapsat ko. Adaman pag siddaawak, idiawan ka. Anya day jay manang? Idi mapan ko kumaitad di ka na ni sir. Imbaga ni Mang Brihida amapan kaayaban. Pasika ka no imapan mangpan. Imposible adin amo a day off ko, manang. Idi imbagak a day off mo. Imbaga na ako manawa, taiso ti mangipan. Ngamjak pa'y nakaadayo. Inawagan nakmutlaang. Pasyak mutlaang ka no ti mapan mangipan. Saan nga tangad da inaramid na? Iso at pinapanaw na ka. Diyak mauawatan na diyak tao, Eva. Kasi pagduado ang titigtignay na. Talaga pagduadoan manang. Nakita pa nga adda kadwa na... Kadwa na nga niya. Kwa. Awan manang. Ay, anya ka din ti sasawa. Saan ka nga agbutan kanya? Mapagtalkanak a tao. Imbagtada kayo, ma'am. Padpadaanan na kayo ni sir. Ada ka di imbaga na? At dalakit di bagana kada kayo, ma'am. Mabalin nyo kanulataan ni inan mo nakaturo. Sige, salud. Mapanak iji kwarto na. Ay, inak mat ibaga ka ni Eva nga da kayon. Taday tatibilin ni sir. Ada nga ta ibaga na, tamasapul adwa ka ni Eva. At dalakit di, ma'am. Inak pa nga rod ayaban ni Eva. O sige, ibagam nga orayak iji kwarto ni Manong. Uwan, ma'am. Parik na nakapsot ako. Mangayab ka kumay ti abogado para ti maudi at testament ko. Saan ko maati last will and testament mo ti unaam? Ipan ka iti doktor. Kura ti doktor, ay nayaban ni Brihida at tumanak amin ngayon reseta na. Sir, ma'am. Saan nga taamay mayan? No ipantayo ni Sir iti ospital, ngam ti ag-agasan ti doktor nga ay ayaban ni Ma'am Brihida. Awan ka di ti panagtalat mo iti doktor na inayaban ni Brihida. Nasao ngamin ni Manang Salud. A pinapanaw na kano ni Manang Salud, idi umay na ti kaninyo, sir. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan. Idi tin malikod ni Manang Salud a pumanaw. Inayaban na kano matlaong ngam. Imbaon na amangipan iti kaninyo, sir. Apay a pinapanaw na sanong inayapan. San nga ta nga na inaramid na iti kanek.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dengget, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauban. Pananglipo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panangtarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, masakit ni Steve. Tada ilalaok ni Brigida nga asawa na iti kankanan na, ang makadadaal iti saluna. Naanos, kan nasingpot ni Eva, ang mga asikaso kan ni Steve. Iti may sang aldaw, nakita ni Eva nga adda kakibin ni Brigida a lalaki, ije tsindaan. Idi agsasarita da Davy, Steve, kan Eva, na ibaga ni Eva, ti imbaga ni Salud. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglito, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Idi tin malikod ni Manang Salud ang pumanaw. Inayaban na kanong laang. Sana imbaon ang mangipan iti kanan ni Sir, Ma'am. Apaya pinapanaw na sana mat na inayaman. Saan nga tangan dahil naraming dahil ti kanan. Adan samot milagro ang mapaspasama. Eva, ipantan ni Manong iti ospital, itamat lang. Sige, Ma'am. Inak ibaga iti driver. Taumay natulungan ni Sir. Juan, darasam, tawan pa ni Brigida. Pasaray rabiin no sumangpot ni Ma'am Brigida, Ma'am. Di tayo laang mo, nukulat ang makalagi pa sumangpat. Kay nga rodan ayaban, ti mga tulong kami akatap no mga pantayo. Anya ti ko na ti doktor, Ma'am. Gusto ka nung amin, abay ta size na. Mas daaw da, no apay ang nakapsod. Inalaan da iti dara, impanda iti laboratory. Masapul asaan ko mga umay dito ni Ma'am Brigida. Day tati ibilin ko kadag iti mga asikaso ka ni Manong dito ospital. Kasano ngayon no ipilit na ti umay dito ospital, Ma'am. Ibilin ko adida agpastrap iti sabali at tao diti private room. Duwata lang. Nasaya at nukas na, Ma'am. Awan pa iti bagbagam ka ni Brigida, no agdamag maipapaniti dahito, ha? O, Ma'am. Kabutan ko ni Ma'am Brigida. Ada ka di baso mo kankwana, takabutan mo. Ko, Ma'am. Adda nakita ka lalaki akaking kinibin na iyitsandaan. Ngumpang nga asiyo ta saan nyo nga ibagbaga. Apa yan nakakandado ti kwarto ni Steve? Asino ti nangikandado? Ni Ma'am Davy, Ma'am. Ayan ni Eva. Apa yung awan dito eh? Ingkuyog mo ni Ma'am Davy, Ma'am. Tsaka mo nang ipananda ko ni Sir. Taman nakibiyang day dyan nga ingrata. Uray in panaw na, no di na kumaingkandado ti kwarto ni Steve. Jack makastrag. Saan ka diya sa bali di kwarto yaw, Ma'am? Ada ko maalaag iti kwarto ni Steve. Mangala kayo pa di iti kwartana, Ma'am. Damagon yung tukan ko na. Ano umay, Ma'am? Inyawid na nga ta ti asawa. Anya ti panggap na nangiyawid ka ni Steve. Saan ko ang masumbatan day ta sa ludsudyo, Ma'am? Pati kag sapot na kita kiday mo. Intakit din ni Jisugalan. Kasano ko mamapanta? Ket inkandado day jay a David ti kwarto ni Steve. Kagidro tapno da pakisugal ta. Nabati jay kwarto ti bank book. Anya, apay ngayon batim. Dan nga kakidi Amok nga ron. Manakibiyang tumat day jay nga ingrata. Okay, ayan tay inutil nga asawam. Diyak mo, no iniyawid na, wano nang ipanan na.
Awan ammo day dya katulong. No sardengam ti mailalaok iti kanana. Ada posibilidad na ako migsamanan. Kasta ka di? Kasano nga ruditan? Anya ti resulta ti laboratory, ma'am. Ada ka no toksin iti baging. Nakapangan iti makapadadaol iti salungat. Nakaalaan na ngay kadagita, ma'am. Mabalin ang nailaok iti inuman kan kanina. Nga basit kanila ang tinailaok. Iso ka di nga ininot ang nagkapsot ni sir. Nalabit. Ngam ko na ti doktor nga ikagumaan da adalosan ti sabidon iti baging. Sapay ko mata umimbag ni sir, ma'am. Saan mo pa nga ibagbaga iti asino man ti resulta ti amin? Wala. Adda amak ko kin ni Ma'am Brigida. Naulungan. Idi pa'y laang nga awan panagtalog ko iti dayjay a babae. Nakaumay ka man. Kumusta ni sir? Awan ka din ni Ma'am Brigida, manang. Kapampanaw na. Masurong tadi naman o katanti kwarto ni sir. Intad da kanyak titulbak. Tama pa anak mga iti alwatan ni sir. Darasan tangarod. Tulungan kan ang mga la. Ang mga no agsubli ni Ma'am Brida. Inta nga ro din, manang. Impang tan apiwakin na kanutingiwat ko. Ha? Idan niya aga po apiwakan na tiniwat. Di na kaya't ama ibutak-tak ti madi nga alamid na. Nagdaga sa talaga ti ugali day dyan. No asino pa'y ti makunaan na isabsabit nga alam. Iso pa'y tinatangse. Imbagam kumakan ni Salod, adi na ibagbaga nga adda ni Manong diti ospital. Ay, nalipatak mo din, ma'am. Masapol nga inkabasit ibaga, adi na ibagbaga nga adda diti ospital ni Manong. Ang mga no adda manen mading aramiden ni Brigida ka ni Manong. Sige nga ron, ma'am. Agsubli ak ijay balay. Agawaam, tapno di pa'y makasangpat ni Brigida. Mangala ka matan iti pagan-anay mo. Arwatan sanat laang ni Manong di inalam. Aywan nga agpaiso, ma'am. Nalipatak mo din. Sige nga ron. Agsubli ak ijay balay. Madlaw ko ang matartarantaka. Ad-adda nga ado ti malipatam mo kasta. Amangan nga min makita nak ni Ma'am Brigida, ma'am. At dan samat inyawag ti anak ta. Saan ka no pa'y ang makaawid ti anak ta inton day off na. Taimpanda iti ospital ti amo na alalaki. Hindi pa'y kumaang nga impanda iti ospital. Nabayag basitin ang naidalit ti amo na. Doktor ka no mo ti mapapa ni balay na. Ada ka no doktor na nga ay ayaban ni Ma'am Brigida. Nakapsot siguro ang doktor Tapay ngay asan ang maimbagan ti amo na. Day tamot ti atap ko. Apay nga awan mo't pagbaliwan ti kasasaan ni sir. Ay, barang no maimbagan mo time. Sapay kanayon a panawan di asawa na. Di na kanumot as-asikaswan. Tingkay di balay nila ka Steve. Tamang remedyo ka ijay ti pagbayad ta. May nagsingir ti akin kuko di apartment. Apay adi ka matmapan mangi remedyo. Apay asyak la aminan. Kaya't mo ka rin nakagbirok iti babaya baknang. Taiso ti mga bayan iti apartment. Anya? Ay, saan Sige, tamapanak nga ron. Dadailam ti siradura ti kwarto ti lakay tapno makaala ka iti kwarta. Ika gumaak. Rumbang lang. Unton pa, sukat kay ti adu ti kwarta na. Amo ba na gwapo Adu ti gusto kanya. Di na kumamat isuksukat, Conrad. Ay ayatan ka unay-unay. Mabalin ko akit dayan lang ti babae kat sumurtan kanya. Ore, bakit dita? No lakit at kwarta na. Mapanak nga rudan. Di na isuksukat iti sa balik, kunak manan. Ano, dapat maalakin ka. Angam na awanan na. Pagan, ano, kangay.
ngala iti martilyo, tayag mo kanya. Martilyo? Martilyoan da ka din, ha? Anya ko mati maganap ko kan no martilyon ka. Bannog lang. Ano nga ti martilyo, ma'am? Dadaalag ti siradora ti kwarto ni Steve. Ada importante nga alaak di taunag. Dadaulin nyo? Ay, sako. Di ka man si kakatulong. Nalipatam samat asyak ti amom. Saan kumukit di ang nalipatan na ita, ma'am? Mas daog laang. Saan nga aramid ti amo ti aramidan nyo? Mas la aramid ti agtatakaw. Kayat mo tatap-tapak day tasungam. Ha? Adaytan, nadadailan ti siradora ti ruangan. Mabalin kun ti umunag. Awan mat dito'y Thailandok akawon. Intugot da ka di. Sapay adda ijay libreta. Masapol akal-kalag da ito'y aparador. Barang adda kwarta dito'y asaan anay kabil ni Steve iti lang dok akawon. Ari kapak aguyudan tay safety drawer ti sirap ti Katrina. Ni, nadakarga na kwarta. Alaag, tapno ada aramatan mi ka ni Conrad. Kunak lakit din no awan maalak a kwarta. Diyak lakit di palubos nga isukat nak ni Conrad. Syakla ang tirumbang nga agtagik kwa iti kinataer na. Kumarintong ni Ma'am Brigida di ta sila ni Sir Steve. Dinadaon na pa yan ti siradura ti ruangan. Nagdakas kat daytan a babae. Agtatakaw. Ay, namaguray ka. Agtatakaw ka di ti awang ijay. Kat no ar-arigan, ukwa naman. Taasawa na kat nga ni Sir Steve. Ay, tiyak pa'y amo ti sasawag gapoy ti dayta a babae. Ina man sirito no ano ti ar-aramidan na. Agkaywar dagiti gamit. Kasla nakiwar a basuraan. Ay, di mariawon ti jayan ko. Hoy, umay ka man dito, taitarimaan mo amin na dito. Darasan! Kaya kasla nabagyo dito, ma'am. Awan mo't angin. Anya ang nabagyo asasawam. Itarimaan mo kitde. Ditakan. Imanawon ti asungo. Kwarta lakit di ti sinapol na. Kwarta matay nakita ka igam na. Nagdakas sa talaga day ta babae. Hello, nakaawag ka man. Ma'am, kagap-gapo ni Ma'am Brigida dito eh. Imburais na amin agamit ni Sir. At dapay gayang drawer iti sirop ti Katre. Awan karganan, ma'am. Ang mga nuinala na. Saan ka di anak katulbak ti kwarto ni Manong? Dinadaol na ti siradura, ma'am. Gusto nga ron ti imbaga ni Manong. Ayalis mi ti landok akahon ang nakaidulinan ti kwarta kan napatag a dokumento na. Imbaglakit din ta indulin nyo iti sabali adiso, ma'am. Saan mat amabalin nga idarom iti panagtakaw? Takukwa na madagiti adda di tadakkel a balay. Day tamad ti simrak iti panunot ko, ma'am. Kukwa na mo't. Iso asaan a palagtakaw ti awang ijay. O sige, taidanon ko na ito kan ni Manong. Kumusta ka itan, Manong? Adda ka di nagbaliwan ti marikritnam. Awan magtantikas lamang mangan kong agaw-awang itinapayag ko. Makadurog ak matan itinasayaan. Naawan jay kalat apan nakakikiltot no kwa. Sinyalis ang madaldalusan ti tuksin iti bagi, Manong.
ko na ti doktor nga ada sabidong iti bagim. Saan ako mga nasabinong iti bagi? Amangan ka no, no nailawak iti kankanam, wano, inumam. Kaya't kadi asawon na ita. Nga namang sabsabinong iti kanak, wano inumat. Nalabit, manong. Di tay matamo, ta di tay mat nakita. Basta day tati imbaga ti doktor. Sino nga tati kabusor ko? Awan matamo. Imposible mat nga damanggamgamon kanya. Apay, pudno ka di ti gamot, manong. Pasinti ng sayaw. Naimbagta nakita ka dito eh. Ada nakapaturong ako dyan iti sikigan. Di ka tigna iti jak kaya. No di mo kaya ti mabagsol. Apay ka di man. Anya ti basol ko. Sumurot ka si tatalugod. No kay lalaang ti biyag mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauwa. Pananglipo, dito'y drama tayo, di masakbayan pa. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ti doktor iti ospital, ang masabsabidungan ni Steve. Gapo taing kandado ni David ti kwarto ni Steve, kabayatan ti kaawan ni Brigida, nasuron tinaud-udi, dinadal na nga rod ti seradora kat nakastrag, inala na ti linaon ti safety drawer at kwarta, taramatanda iti lalaki na. Iti may sang aldaw, nakita ni Brigida ni Eva ijay tsindaan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napaubuhan. Pananglipo, dito'y drama tayo, di masakbayan. Imbagta nakita ka dito. Ada nakapaturong ako tsilyo iti sikigan. Di ka agtig na iti jak kaya. No di mo kaya ti mabagsol. Apay ka di man. Anya ti basol ko. Sumurot ka si tatalugot. No kay lalaam ti biyag mo. Anya ka di ti aramidam kanyak, ma'am. Ipan ka ijay dagos mo. Taado ti damagakan ka. Dagos yung unang. Awan ti ado sa lutsod. Basta magna ka. Kabayatan anak ka sa labay ti imak iti abangan. Talsam. Saan mo nga ron nga iya sidag ti kutsilyo? Amangan lumasugat. Basta saan ka nga agtig na iti jak kayat? Saan ka masugat? Itay pa nga inbaon ko ni Eva ijatsyendaan. Ay ngam awan mo tan. Apay nga imbaon mo pa'y. Anya ka na timbakatang mo. Tinapay kan palaman. Nagpagatang mutan iti kape kan creamer. Nung itay pa'y nga awan. Napananan. Mas daawak na rod. Manong nga oras na ni ijatsyendaan. Awagan pa. Amangan no na panay niya balay. Itay ko pa'y nga awagan. Ngam saan nga agring ti cellphone na. Ni salon ti awagan. Amangan no anda na panay nana ijay balay. Sa balitek parparik na kanya. Ang mga no adadakas na napasama kan kwa na. Apay nga inrakadyo ti imak mo. Maikat day taatali iti imang. No ibagam amin adamag kan ka. Anya ka di kaya dyo ang maamuan mo. Ayan ni Steve. Saan ko nga ang mo, ma'am?
Hulbod! Ramanan ka man no di mo pa'y laibaga. Di kayang sipat amam. Jakmat nga ron ang muti ayan na. Kurang samat tinaraman ng asipat. Taglibak ka pailaan. Imposible adi mo amo tinangipanan ni Davy ka ni Steve. Talaga, saan ko nga mo, ma'am? Inkuyog da ka pa'y nga ron. Ayan ni Steve kunak. Ate, balay ni Madam Debbie, ma'am. Imbaon da ka nga mapan gumatang iti tinapay. Anda ko ba dito dyan, nakta? No, awan iti ospital ti amo na. Makapaikawa nga rod. Ang iniliw tayo kumamanay. Anya nga rod ngay, nagsakit mo't pi manje amo na. Agawid to siguro inton maimbagaan di amo na. Maimbagan na tati amo na. Sapay kumamot an. Apay mo't gamin nga inot din anay dali. Karkarnan samat asakit. Ha? Pagkunamot akarkar na. Saan kit din? Ininaw nagkapsot ako nada. Kunamot ti doktor na, agagangay ka no iti lumakay. Adumat di ti lumakay, hangam saan matakas jay. Among ka di. Sabsabaan iti marikaknak. Ah, Kasla madandanagan at tunggal malagip ko ni Eva. Kat, ayan ko madya igatang mo. Iig mo kanyak, tasyak ti gumatang. Awan ti barya, ma'am. Isublik pa'y kadakwada ti barya. May mayat manan. Siya kunti mang pabariya. O karkarandak nga rod ang ma'am. Tapno maalak. Ada dito bulsa ti pantanon ko. Ayan na bulsa, tasyak ti mangala. Siya kun ti mangkaot, ma'am. O karkarandak. Ikatanyo ti talito yung ima. Apay ko mga ukarkaran ka. Katjak pa'y amo nupudno nga adda ije balay da Devi ti asawa. Ijay mo't nga rutin ang ipananda ang ma'am. Sigurado ka? Sa dino tinang ikabilan da iti landok akahon. Anya alandok akahon. Anya day di akahon, ma'am. Ignorante. Basta landok akahon. Nangikanda ko na. Hello, ma'am. Ada ka didita ni Eva. Itay pa'y bigat, nga imbaon ko agumatang iti tinapay. Ngam di mo't sumangputan. Anya? Ala, danda ni pangaldawan. Awan pa'y di tama. Wan nga rod. Mas daw kami kanimanong ni Steve. Tapay adi mo't la sumangputan. Apay ngay. Amaan mo't no ang danda ka sa napasamak kan kwa na, ma'am. Madanagan nga rod. Anya nga tiaramidan tayo, ma'am. Saan mo't ang mabalin nga i-report iti polis? Tawan pa'y 24 hours. Ala, napanangatan ni Eva. Tsaka mo no iso di nakitak na impabagkat da iti may sa lalaki, ma'am. Kat, nangipanan ti lalaki. Nangagpumot abang ko ka no, ma'am. Iing kayo surutan ay igibang ko. Mabalin aya asurutan ni Jabang ko, no saan ko anagan? Ignorante. Ay, o karakarandak mo ito na, ma'am. Ayan gayam ti ko nakakautak di tabulsan. Di ka kumano ti, takautak ti bulsam. No maalam ka di ti kwarta, palubusan da ko na pumanaw, ma'am. Agpanunot akpay? Amangan pa'y lakat no isurom da ito'y apartment nga ayan ko. Apay ko mga isurok nga eh. Sa anak atanga, tapno palubusak ti mangisagmak kanya. Saan, ma'am? Promise. Saan ko nga ibagbaga to'y ayan nyo? Kapay nga da nakarakid na napintas sa babae dito apartment. May isa katulong, awan kwarta na dayta. Uy! Mayat! Naisangkot kay tinapintas na babae. Iti apartment. Apay akas na tingirsim. Kas kalabara ko akal di nga nakakita iti. Miss, anyat nagan mo.
Ipakit din ni sugalan. Ada na alak ka kwarta. Agpeso, nga na alam makwarta. Pudno la unay kondrad. Intan, tagagatal ti imak amakaigan iti baraha. Wow, agswerte ta siguro ita. Taad na napintas na babae dito, hoy. Napintas ka la, napintas. Mamir-miraot day ta. Hoy, Eva. Padasam ti agikis nga agpaarayat. Taad-adda nga ikatagtadilang. Adda kami laang di ta asidan. Pimanaw tayo. Kasano nga ta makarukatak dito eh. Di damat inukarkaran ti tali iti maka nakarakad dito adiki. Manugal mat gayam ni Mambrihida. Kanti kabit na. Kasano nga ta makapanawa dito eh. Intulbag talang arudan ti apartment. Nakarakadak pa eh. Inalada pa ti cellphone ko. Anya ti aramida. Nay, apay ana maringkwas ka. Nakita ni Eva amanaan mo. Agpapaaray ha. Kasano kumat ipan nakakita. Nakaridap ka di tapapag. Day tagtagainap ko nga rod. Gawat ko matiiman ah. Gusto mo't ang nakariing ak hindi na ikutik tiimak. Bannog mula dayta. Banugam tumat ngamin ti bagbagay. Apay ngay akas niya tinatagtagainap ko. Saan nga tangag kasapulan ni Eva ititulong? Tapawan ti pagdandanagam. Ingka kitaan, ijay dakkel amalay. Sige man nga rod lakay. Madi at talaga ti markrik na. Ay na, naimbagta na daanod ka dito arubayan si dakkel abalay ti amo yo. Ha? Ni, da kayo mat nana. Apay akas na naklaat ka nakakita kanya. Kaya't ko laang ang makasarita ni Eva. Eh, kuwangan ni nana. Kaawawag itay ni Ma'am Davy akabsat ni sir. Damdamagan na imay kano dito ni Eva. Da, apay adamagan na imay dito. Kat dito'y mo't nga agigyan saan aya. Iso nga min ti agbanbantay di ospital nana. Imbaunda ka no amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan ka no mutan ang nagsubsubli. Anya, ay, ayan nga rudon nga di anak ko. Di damot in report pa iti pulis nana. Barang makaawid sakbay ti 24 oras. Ay na, kasanong arudan no, da mapasama kiti anak ko. Naurayan pa nga ada 24 oras. Day kamot namin ti kunada, nana. Ay, kunakod ka, nga dadakas na napasama kiti anak ko. Agsagana kalakay, mapantay di presinto. Apay ko maamapantay jay presentaw. Imbaunda ka nun ni Eva iti tiyendaan itay bigat, amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan ka numutan ang nagsubsublay? Apay ngay. Tinapay lang tinapan na ginata. Agrubat ka na. Pang-asim, mapantan iti presinto. Mabitlaan. Tanay, naang duda ang naggapu iti bangkak. Nagsakayak namin itinuang, isman ang duda. Darasan nga rut ang mga noon yan tinapasama kiti anak na. Ala, mangkita ka nga ruden iti ladawan na dita. Tapno ada ipakita ta iti pulis. Swertin sakit na di babae ngayon sangpet mo di balaya. Nangabak ta iti sugal. Iso nga ta ti swerte. Saan nga ta anayra na lang? Sino ay na dyan? Apay ngayon sangpet mo. Dayjay ti katulong balay ni kani Steve. Inala, tapag pudnot no nangipananda kani Steve. Inalakit din ti manakibiyang akabsat na. Nagsaya atin nga tapno masulom ti palayaw. Namtay ka hadiyero kat awan balay.
Iso ti may sa dinamag ko iti dayjay a babae. Okay. Imbaga na ka din ti ayan ti kahadiyero, tainak ibaklayan. Impanda ka no ijabang ko. Ada ngamin kabagyan ni Steve, ijabang ko. Nagsayangan. Ay na. Ad-ada mananaganap iti kastangar aramidem bagay. Makder ka dun kuan agtugaw ka. Saka magnang agsubli-subli. Madandanagan ak karon. Apay ngay ama pupukaw dyan akta. Kanya tinapasama kan kwa na. Agadua sa lunsod mo. Agpada taas ang makaamo iti sumbat na. Sana bale. Taintib ta tiladawan na kadagiti pulis. Kasano no impanaw da dito lugar tayo. Ay na, saan ka kumangagsaw iti kasta? Tadada makapadanag ka. Saan nga rin nga agsusurot ti mapampanurot ko? Kanya nga tanay at tinapasama kiti anak ko, apo. Kasyam ka niya. Di mo ikalubos nga dadak sa mapasama kan ko, anak. Ay, hun gaya. Adda ka di imbagbaganakan ka, kaayan-ayat na. Awan mo. Ay, Timbaganak at agadan day ti asimestre. Nagsardang tagurnong. Kat ituloy na ti panagadal na iti daytoy a panagsasarag. Ukarkarak ti tali ti iman. Ngamsak pa'y na. Italik pa'y ti sakam tapno saan ka makapanaw. Apay adinak pa'y lapalubusan, ma'am. Isungay ka ti tali iti imam tapno makalaba ka. Aglaba ako na ayok, ma'am. Saan ka ba't siguro atulan tapno di mo nang nagtimbaga? Kalpasan ka di ang makalaba. Palubusan na po, ma'am. Awanan ati para labak no palubusan ka. Ang palang samot. Nagdakas ka talaga di kabuhay. Kasano mo pa makalibas sa ito? Hoy! Di ka man agtana-tana butob nita? No di mo kaya ti makaraman kanya? Palubusan dak pa din, amam. Madanagan lakit din ni nanang ko. Nung maamuan dati kaawan ko, ije balayo. Kasano ko maamaamuan da? Kat awan mat mangidanon kadakwada. Remor ni Brida. Ano ti gunggunak no paglibasan ka? Gungguna. Anya nga ititad ko agunguna, sir. Awan mat kwarta. Uri sana porta, mabalilata. Aduh, ti pamuspusan. No. Mayat ka lagi ti. Ha? Sir, di ako masitgan pangasiyo. Di mo kayat ti makaawit? Kaya't ko, awan maitad ko akas gunguna, sir. Numayat ka iti bagak. Tulungan ka, tapno makaawit ka. Anya ko madayta sa ibagam maruda. Nalakalain. Basta pagtulagan ta. anyapay dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan na dengge, tituloy te serye tayo italawas anak uwang. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Patlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabat. Di Masakbayan. Ti napalabas, iti tsindaan. Sinalabay kan tinutukan ni Brihida ni Eva iti patadam. Sana imbilin, asumurot da ito'y iti dagos na. Iti sabali abangir,
nagparik na kanina na Susan, nga dama di napasama kan Eva. Iti may sangal daw, imasidag ni Conrad kan Eva. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Lumayat ka iti ibagak. Tulungan ka tap no makaawit ka. Anya day ta, sir. Ibagam Nalakalat may basta pagtulagan ta. anya ko matipagtulagan ta, sir. No kaya't mo ti makaruk at ditan lang irakadan kan kanimrina. Ipamuspusan ta. Ket siyak ti mang sweldo ket ka. Ah? Pangalaam iti pang sweldong kanyak, sir. Ni ka di mambrihida? Saan ka di at ikwarta ni Sir Steve ti pagsugsugal yo? Saan? Nilang brihida ti mandugal. Saan kong amo ti agsugal? Nagsimputa ka tao. Hulpod alalaki. Anya anasing kat mo manugal. Anya ti aramidam di tayan ti balon? Anya ti planong kan kuana? Kit kita no limbo kay tigalot dagiti imana. Amang ano makalibas. Saan ang makalibas dayta? No awan lakat ti mangrok at kan kuana? Di mo padpadason ti mangluko kanya. Awan kwarta na dayta pagsugal mo. Anya pagsugal. Si kamot. Intaman kit di dita kusina ta mabisina. Ada ginatang ko dito'y amakan. Intamangan. Panawan dayta a babae dita. No adda to data. Isu ti tadtaken ko na. Ala, intang arudoy. Kakaisunang at daginatang mo amakan. Kalpasan na, rumarta man na yun. Wan Conrad. Barang mangabak tamanan ita. Awan pa ni Eva. Saan nga ta ang nakita tayo? Awan ka no mati ammo ni salud nga agar-aram. Wano kaayan-ayat na. Ay, anyay nga rodon tinapasama kan ko na. Masapol na maamuan na itidadakkel na na ito. Kat masapol nga ipakamo ka nagiti pulis tinapasama. Madanaga na kitinapasamak iti para si kaso kanyak. Imbaglakit din tanda nagmaliwan ti kasasaad ko diti ospital. Imbaga ti doktor, nga ininot nga agsubli ti pigsam manong. Ti pakasgawa. Kasano ang nasabidungan na At dalakit di mangilalaok iti sabidong iti kanam. Imbaglakit di tabasit ka no tinailalaok. isumot lang nga inot anay dalitak. Bakit? Mapantamanan ni Jay Presimo to. Tadamagan ta, noan niya ti resulta ti inyuman ta kadakwada. Hijak nakaturturog ka po iti danag ko. Hijak bakit di maawat ko dadak sa napasama kiti anak ta. Hiyag paada talaag. Ngam saan ta kumaapaabak iti danag. Uwan na kay. Amang ano, adadak sa mapasama ka data. At dakat nga raw at ita maarayat. No adda madian napasama kan kuana. Anain ka nga ro doon. Barang adam-adamag tamay at resulta. Nga raw. Ang kasano nga ta mati masakit nga amo ti anak ta. Agdamag tanton ka ni Salod akatulong da. Ha? Makatugaw kayon adakda kayo, sir? Saan kayon ang maulaw na awan mang tulong kada kayo? Wen, salud. Yamanag ka ni David ang singasin na ti umay mediki hospital. Kaya't ka di asawan dayta? Analalaing ti doktor dito? Ngam ti doktor agayam ni Ma'am Brihida? Paimbestigar ko, lupod no a doktor na jay wano saan. Manghala nga ka ni Ma'am Brihida iti peke a doktor, sir?
Apay nga ron, ali nakpulos na agasan. Adadamot anay dalitak. Di namot pinagsamin ti darak. Sa bagay, labayang nagpaysong umay di balay. Ngamawan mo't nagbalimon ti kasasaad Diyos, sir. Isu nga tapet asaan anasaya at dayjayan to. Pagkunaan niyo mat, sir. Di na pa'y impalaboratory ti darak. Kat inaramid na ita ti doktor dito'y ospital. Palubusan nakmutin, amam. Madalagan lakit din dagiti dadakil ko. Agyan kan dito eh. Awan para labakan para dalus ko na palubusan ko. Pangasim, ma'am. Nagregat ti kastoy. Nakarakadak dito'y tagusyong. Ikatam ko mga rod at italidag iti ima. Anya nga ikatan? Tapno aglibas ka kat isagmak na. Kasta? Di dan tumaamuan ti inaramid yung kanyak, ma'am. Basta palubusan dak nga agawid iti balay mi. Sa anak at nga, tapno isagmak ko ti bukod ko akaradkan. Awati mon abalod kan iti sidong ko. Kaya Diyosawan, di tuyak nga agyan. Anya pa'y laang ti sapulam. Mangmangan kamot dito eh. Agyan rulak ko maitid ito a semester, ma'am. Saan nyo kumaadadaalan ti masakbayak? Saan ang madadaal ti masakbayan? Tapakpakanan kamot dito eh. Anya ko mati masakbayak dito, ma'am. Kat may saak abalod. Kaslabot na nagpukaw nga asok di anak ta. Ayan na nga tan. Masapol at tulungan ta dagiti pulis nga agsapol. Ano, kasalungay lakay. Mangala ta iti ladawan ti anak ta. Inta ang damag ka dagiti tattaaw. Nung nakita dati anak ta. Sapay ko ba? Tawan na ka sa napasabak na. Alain ta nga rudan. Alam ti may sa ladawan. Tasyak matimay sa. Manong aldawan ang ako pukaw. Uray ko mamot na umawag. Hindi mat nga ron agaring ti cellphone na. Oo, iyan na yung iti pagnaksan ti anak ko. Anya ti ko na ki Doktor Manong. Rumwar ka din? Kastamat ti kunana, ngam saan nga jidak ka na balay ti pagdireswak. May mayat Manong. Ngam awan mat ni Eva a para asikasukan ka. Una ni Salon, anapan ka no impakaam na iti dadakkel na kadagiti pulis, ti kaawan na. Adapay ladawan na itinalkalsada na ipaskil nga isukat missing. Madanagan lakit na iti dadakkel na. Hanggang sana rumba nga maamuan ni Brida, panagbaliwan ti marikrik na. Awanan tuksin iti bagi. Anya ti sumarunong nga adang Manong. Paimbestigarak ni Doktor agayam ni Brida. Nasayaat mo. Tapno maamuan tayo, nipudno matlaang a doktor tayo dyan saan. Apa man ang makaruarak dito kadwa anak ang mapaniti pulisya. Saan ka di nga imimay ni David dito'y balay? Saan mo't ma'am? Manipod impanaw na ni sir. Saan ang yung imay? Apay a pinakibiyangan na ti kahadiyero. Ninsamot sir ti nagayap iti lalaki ang mga ma'am. Sino day ta lalaki? Ay, Jack am mo ma'am. Aman, padwa na iti negosyo. Kapulat lang dito. Iso asaan ko nga am mo dagiti kakadwa ni sir iti negosyo. Amok. Saan mo ang masapul nga ibaga? Aglisi ka. Tamapanak iti kwarto mi. Iti ka di kwarto ni sir, ma'am? Apay a kwarto ni Steve asasawang. Amin nga adda dito ikat kukwak mat. Nalipatam ka din nga asawa nak ni Steve? Ha? Sa balimot ngamin ti kwarto, manipod agsaksakit ni sir, ma'am.
Ada kanumat nakaibaga iti agim imbestiga a pulis. Nakita da sinalabay ni Ma'am Brida ti anak ta iti sindaan. Sakbay ang nagpukaw. Ay, inak ibaga da ito kundi salong. Tapno ibaga na ba't iti amo na. Well, bakat. Ang barang ni Brida ti surutan da iti nalimad. Barang adda iti puder na ti anak ta. Dukasta, kaawatan nga road ang ibrihid at akin aramin iti panagpukaw ti anak ta. Anya apay ngay, nudi kasta. Anya nga iti panggat na. Apay nga inaramid na ti kasjay kan ni Eva. Anya ti amok ngay. Hingga nga rodan, tapno maabuan ta ti ayan da Brihida. Nakaumay kayo mo dito'y dakil abalay, nana. Ay nabalasang ko. Adda ka no nakaibaga iti pulis. Nakita da ni Ma'am Brihida. Asinalabay na ka no ni Eva. Sakbay ang nagpukaw di anak ko. Iti nga taal daw na imbaong daan na paniging matang iti tinapay, nana. Ay nalabit akasta. At talakit ni iti sidong na ni Eva nga anak ko. Inala na nga ta? Tapno pagbalinan na, katulong na? Ha? Kasta nga ta. Agam, apay ngay asaan ang maawagan ti cellphone ni Eva. Nagpaison nyo, nana. Apay ngay asaan ang makonta. Saan nga ta nga inala ni Ma'am Brihida ti cellphone na? Kasta nga ta, nana. Apay ngay apakibiyangan na ti cellphone ni Eva. Kat adamot bukod na a cellphone. Nanginginang tupay ti cellphone na. Ngam ti cellphone ni Eva. Naabakan tinaglakwak iti cellphone ni Eva. Ikanak pa iti pagpuunak. Awan ni gem ko a kwarta. Takasano ang makasubutak no awan mo't pagpuunak. Mangiremedyo ka mata. Siyak matlaangan ti mangirim-remedyo. Takapay nga ron. Tenak man agrimedyo. Sa dino ti pagremedyo, am? Uray ang yan ito. Huwag na masabat ko dito akila ko. Nagputang. Sunab. Wala dito ka dyan. Kalbaryo. Masarakam ayamat ni Pilato iti kalbaryo. Imay ka din ni Conrad dito'y itay? Saan mo't, ma'am? Napanan nga ti sinalbag a tao. Ibaga nakit din na kalbaryo ti biyag na. Siyak ati maparparigan. Iso akas la kalbaryo to'y ayan ko. Apay kumakalbaryo? Kat adda ka laang matditaan nakarakan. Saan ka mataparparigatan? Rika. Rika. Ne, Umay ka dito. Tadi bagak. Nasam. di nakiguyod. Tama nga no may tibkulat. Imbag ta nakaumay kayo, ma'am. Adda ka nomat nakakita sinalabay ni Ma'am Brihida ni Eva iti tiyendaan sakbay ang nagpukaw. Awan ka di ti ammom? No sa dino ti mabalin na apagdagusan no bilang? Awan mo ti amok, ma'am. Ay, nagdakas a talaga day di ang Ma'am Brihida. Nakitak pa idi may ditoy. Nagkalkalmanan iti kwarto ni Sir Steve. Kasla alahas mo dyan nakitak na inala na, ma'am. Masapol ang maamuan ni Manong dayta nga inaramid na. Awan siguro kwartanan. Iso nga agraman alahas innalanan. Idi nga rod imay ditoy kat jak nagpadpadlaw, ma'am. Napan ko sinirib. Kat nakitak nga alahas ni Sir ti inala na. Anya ka di tinapasamak. Taim madayuta pa iti ayan ni Eva. Ado ti nakapaskil aladawan ni Eva iti kalkalsada. Birbirukan dan. Kasano ko mabirukan da? Kat saan matarimrimuan? Kasano na nakakita? Asikat ti kaduanan sakbay ang nagpukaw. At nga tapay mat nakadlaw, kat ijay mat tiyendaan. Saan lang mo ang mga nadda makaammo ka ni Eva. Abay, di ka kadi madanagan. Asino ko mama ti makaamam mo ka ni Eva ditoy? O kasano?
Adanay remedyo makwarta? Kasano ko makay remedyo akat nakita nga ro diladawan ni Eva nakapaskil. Missing ka no. Nagawid ak adagos atap no ipakaamukin ka. Dagiti awanan bain. Papudpudrutan dati ulok. Inton kon, pinukaw ko lakat nga rod ni Eva. Saan mo apo kawin? Itad mo la kanya kon. Anya? Apay ko mga itad ko kan ka. Anya ti aramidam kan kuana, ha? Napigsakan manong, anyat ko na ti doktor. Mabalin ko kanon ti rumuar. Ngam sa anak amapan iji malay Gusto day ta a desisyon mo, manong. Idarom mo ti asawam. Gapo iti kinaadda ti lalaki na nakita ni Eva. Oh, kasano nga ro na makapagsaksi ni Eva kat mapupukaw man. Asino ti mang panagnet nga dalalaki ni Brehida? No apay matasaan ang masarakan dagiti pulis. Ang mga no impanaw ni Brehida kat pagbalinan na akatulong na. Nalabas daytan nga asawa, manong. Lumapanek ni kaklakit di ti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rombang laang, manong. Dandanikan na isagmak. Naimbaglakit di ta impa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan ini iji balay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Pananglipo, dito'y drama tayo, ti masakbayan man. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan dagiti dadakal ni Eva, kastamot ni Steve, gapu iti kaawan ni Eva. Inyuman dahakob iti pulis ti panagpukaw ni Eva. Kabayatan na, ininot a pumigpigsan ni Steve, iti kaadda na iti ospital. Napanunot na a paimbestigaran ti napasamak ken kuana, ken ti doktor nga inalan ni Brehida, ang mga sikaso ken kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Pananglipot, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Lumapanek nakaklakit di tiatap ko. Pagbabawian natin naramid na. Rombang laang, manong. Dandanikan na isagmak. Imbagkit di ta impa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan iji balay. Narigat mo't ngamin nga agatap, no saan ang nakita. Nakadimat atap mo akas kanyag. Atap ko ani Brehida ti mang sabsabidong kan ka, manong. Tapno matagi kwa na amin asani kwam. Uray ko mano si kasunak mat. Baybay ang lakit din ani Eva ti mga asikaso di kanyak. Ita, tawan ni Eva. Kasano pa'y ang makabirok ka iti mang panaknak, wano agsaksi iti kinadakas ti asawam. Sapay ko tamabirukan lagi ti pulis ni Eva. Agsumsum lang samot damang Brehida kan ti lalaki na. Alingagak. Noan niya ti pagsumsum lang anda. Laok mo sa bidaw iti kanang tilakay nga asawam. Di awan ko maitan. Mabutan ang mga numatay adagos, maduktalan da sinabidunga. Ano nga rin tangay? Bagamang layo na tinagan mo iti imbang ko na. Awan mo't sa bali nga agtawid iti sa nikwana, no di siya. Anyamot tindag ito eh. Awan mo iti diya.
Mapukaw ko man na jalakay tapno matagikom mo ti sa likuan. Kasano ko mapukaw? Kat naisagan mo tanti ka, kabil ko nga itad mo nga agas. Impanaw da No, kasta. Sabidungan dagayam ni sa isuan itali. Ang kumusta nga tamot itan ni sir? Inbagta da iti bakanting apartment ko apagyanam, Manong. Nagsayaatan na ta nairanapi manaw ti agigyan. Wan nga rod, Manong. Dito'y kapaylaang nga rod nga agyan. Timang sapol kan ni Eva itati tutukak. Ibaga ka nagiti pulis. Anibrihin na titiktikan na. Wan, Manong. Nung iso tinakita da akadwa ni Eva, sakbay ang nagpukaw, at dalakid di amuna itinapasamak. Mapantay ti presinto ti pulisya. Ibaga ti atap ko may papan kan librihin na. Agdarumak. Ti kadikaad dati lalaki na ti pangidarumam ken kuana, Manong. Lumakaalaak pa'y iti ebidensya. Saan lalay ta ti pangidarumakin kwa na? Ti doktor ti maysa nga ipabirok ta. At dalakit di ammo na itinapasamak. Adda ka nung nakakita ken ka anang salaway ken ni Eva. Dahil ti imbaga ti may sa agayim ko, akadwa ti may sa apulis. Dinamag mo kuma itiday ta pulis, nupod no? Diya kadwa ti pulis ti gayim ko, saan ka ta diya pulis? Nangig na kano ti report, nga amang ano imbestigaran da kamat. Sa anak mo't ngagpakita ka dakwa na. Nalalaing dakit ngam siya kon. Anya ti aramidam? Sa anak arumwara, sa anak maskara. Adago maamaskara. Uray masabat ko ida, didak mabigbig. Nalaing ka talaga. Bilibak iti kinalaing mo iti kalukwan. Isu adinak sinsinaan, tamay ranod ka iti kinalaing ko. Kasano no matuntunan ta ni Eva diti da gusta. Diyak lakit di kaya ti mairaman. Nayulim ka din ti darom, Manong. Well, hanggang ti parikor ti takat ti saksi. Nawa nagsaksi, kasano ang mga bakti kaso? Mabalin mat ni Salud. Mabalin na nga ibaga abinaybayan na ka ti asawam. Sabali aka na yun ti ayan na iti rabii. Wan matkat diya. Nusapulan dati puno nga ang saksi. Kasanoon? Saan ka kumaamaawanan itinamnama? Rumwarto matlaang ti kinapudno, Manong. Sapay ko tapno awanan parikot ko. Ay, nagkamaliak anang asawa manen. Awan mabalin tanalpasan. At daditan. Nulakat na panagnagan aluklukon na kati asawam. Mabalin mo nga ipabalod. Anya na ito tsuram. Nyamatan na ito panagkawakawas mo. Ada abungot ti ulom. Rupam langan tiyag parparang. No aramatag ti maskarak, ada ka di pa'y makabigbig kanya? Namapan kay di balay ti lakay nga asawam. Amangan agatap da. Kat ada mangimbestigar ken ka. No mabigbig dak. Baliwak ti panagnak. At indog matan ti buok ko, gapo iti go maamaskara nga at indog ti buok na. Saan ka pa ama panityahe? Tama nga no adamang tiliw ken ka. Apay ko matiliwan dak. Kat awan ti napaniknikan na basol ko. Ngambak nang tilakay. Kaya natin mang bayad iti detektive amang sapol ken ka. Apay madanagan ka. Diyak tupay madanagan. Aramatan ti utak tapno saan amay sagma. Nabanog ako nga pag nagdamdamag ka na iti tao. No nakita na ni Eva, ngamawan mo't makaibaga. Pakiridin tati pakinakam ta. Saan ta maawanan itinamnama?
Hanya pa ngay nga ron, to di kasta. Di ta pa yan makatrabaho, kapo iti pa nagbirbirok ta ka ni Eva. Uray di ta makatrabaho. Numasarakan talakit di ti anak ta. Mapantaman kit di dakklabalay. Adda magtaman ka ni Salod, no anya mo ti kasasaad ni Sir. Barang makatulong da iti panangsapol ta iti anak ta. Barang nagtultuloy asim mayaatan atirik na. Nakuna di ni Salod nga adda nagbaliwan na. Malain ta nga rudan. Ijay arubayan dan ti paginananta. Adamot linong ti kayo ijay amabalinta a pagtugawan. Naggapuan nyo ka din, Nana. Madlaw anabanbanog kayo, ah. Ay, nagsursur-sur kami ang nagdamdamag. No adda nakakita iti anak may. Ay, nagrigat ka ti kastuyan. Di kay agdanag, Nana. Tanapan mo't ni Sir Ijayan ti pulis. Napan nagpatulong. Ha? Naimbagan ka din ni Sir? Wan, Nana. Ngam saan pa'y adito iti pagaw-awidan na. Adamin madi nga atap da nga aramid ni Ma'am Brihida. Ay, nasaya at matgarod. No naimbagan ni Sir. Wan nga rod, Nana. Nabayag basitan ang naidalit. Diyak ni namnama ang maimbagan pa'y. Yaman pa'y apo. Tanaimbagan mo't laangan. Diyak mat ni namnama a pumigsama na ni Sir, Nana. Mayat nga mintin singasing ni Ma'am Davy ang maipan iti ospital. Ay, saan ka di nga ada doktor ang mga asikaso kan kuana dito idakkel abalay? Adda, Nana. Ngam ada atap da Sir kan Ma'am Davy. Akakutsaba ni Ma'am Brihida ti doktor. Pinaumaydak mo dito'y dagusyo, Sir. Kasanon nga di dakkilabalay. Aday maon ko akadwa mamapanitjay. Kandaduan nyo amin na ruangan. Irikip yo amin na tawa. Ha? Isyak ni Sir. Pagyanakon ngay. Saan mo kadya kayat ti makipagnaid pa'y laeng dito'y dagus ko? Awan katulong ko dito'y. Ay, kunak no pagawidan da kun, Sir. Agsubli tayon tumatlaeng itidakalabalay. Palpasik pa iti rinugyak, may papan iti pakakumikumak. Kasta ka di, Sir. Ita ka din ti ipapan mi panangikandado iti dakalabalay? Wan, urayam lang ti inawagak akadwam. Pabantayak ti balay. Tapno awan mangdadaal ka nagiti kandado na. Nairikap mo ka di amin na tawa kan ridaw sakbay ngayon kandado yu tigay. Wan, Sir. Awan lakit ti makastrat ijay. Uray ni Ma'am Brihida. Adamat ngamin sa bali a kandado ngayon pagatang yu iti lalaki akadwak itay. Pinayabak na jay tanalaing agaramid iti pagkandaduan. Tapno manayunan ng iti padlak. Wan, Sir. Inyaramidan ng agpayso iti kanayunan a pagkandadwan. Naitangamin tibilin ko kenkwana. Saanan ang makastrot ni Ma'am Brihida? Dinadaol na pa'y ngamin ti panulbakan ti kwartuyo, Sir. Pagpapawyan na amin na madingay na ramin na kanyak. Idi nagsakitak. Laki-lalaki gayam. Isasaanan na maturog iti kwartok. Tinakawan na kayo pa'y Sir. Apay ang nakakandado ti gate. Nakarikap amin atawa. Napanan nga tati awanan pa'y nakatulong. Oh, madisamat da ito yan, ha. Apay nga awan tao dito, eh. Ada umasidig ang lalaki. Ang mga nupulis ang nakasibilyan da kita. Magnaak nga umadayo. Anyamot ka na ti amakan.
Awan ka din ti sa bali. Nakakandado ti balay mi. Jack nakaala iti kwarta. Anya? Awan ka din ti karbang nga masumrek iti balayo? Tapayan nakakandado ako nam? Jack nga rod maawatan. Nanayunan dagiti kandado na. Kasano ta pa yung mabayadan ti apartment? No papanawon na tatiakin ko ka iti apartment. Kapilitan na pumanaw ta. Papanan tangarudan. Mapan ka iti kayat mo apapanan. Ta mapanak mo't iti kayat ko apapanan. Anya, impaay ko amin kan ka. Ita, dahita ka diti subad mo kanyak. Anya nga rin ti maramidan ta, no awan mo't nga rin pagyanan ta. Inak mang birok iti mangibalay kanyak. Mapupukawan ako ni tinamnama halakay. Saan bakit? Kunada nga raw, akabayatan as ibibiyag ka. Saan ka mapukawan ni tinamnama? Nabayag mat basitan ang mapukpukaw ni Eva. Masarakan tayon to. Amangan, nuadala dita asidag. Ay, jackpot yan nga dala ang iti asidag. Apay nga ron na di pa agpakita na dala ang iti asidag. Mangnamnamaak, ang makita tanto ti anak ta. Kano pa'y, inton awa anak toon, kasta ka di. Saan ka kumamat ng agsaw iti kasta? Nasimpat ti anak ta. Saan lakit day abaybayan ti apaw? Rimormanan ni Mambrihida. Sa bali tilangana. Narigat ang mabigbig ni iso. Kasla na yung awan ang Muslim ti panagkawas na. Imbag lakit din ta nakaro ti bartek ti kabit na nakailad iti sofa. Nakanganga. Permi ngamin ti bartek na. Ikagumaak nga igidagid ti tali iti imat. Iti iking ti adigian ng irakitan ta kanyak. Bigatan. Nga maturog pa'y damambrihida. Naginom da ngamin adway di rami. Nabarpartak na. Saan da kumapay ang makariing? Tadandanin samutan mapugsat ti tali nga igid-gidagid ko iti iking ti adigi. Aday na. Nalukayan. Nagsakit ti imak. Nasugat san. Gapo iti panangigid-gidagid ko. Nagbig sa taurok mo. Dumandan ka dita. Tamatantanagak iti kama. Di ka man mga disturbo iti turog. Makaturog ak pala. Matantanagak nga ro. Tadimandan ka matunay dito'y ayan ko. Mga disturbo ka iti turog. Nasapa pala Di ka nga ron agurok Makadisturbo ka iti turog. Saan ka ako manutikan sumanao? Agpakaturog ka. Mapanak man lang dita sofa. Suron kon. Nayado mo ta. Nagsakit yung ulok. Si kalaang ayatin na sakit ti ulo na. Aday, napugsat ti tali. Ngam nagsakit ti imak. Nasugat gapo iti panangigid-agid ko. Nairaman naigid-agid. Sapay la kumata saan dapay ang makaring. Inayadak ti mangilukat iti ridaw ti salas. Tarumwara kon. Ano sa kun ti ut-ut ti imak. Makaruarak lakit ti. Nakariing ni Mambrihida. Disturbo iti turog ti mapadikisian. Tsak pekot ko ti. Masapul adi na maamon ang napugsat kon ti tali. Ang sanggirak latta iti adigi. Akas la nakaturog.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu alawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Pananglipo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakariing ni Mang Brigida. Turbo, ito'y naman isbuang. Disturbo, titurog, di mapanitisian. Diyak akot ko ti. Masapul adi na maamon ang napugsat kun titali. Agsanggirak lata iti adigi akas la nakatulog. Nakatulog ang nakasanggir tilong ko. Nalipatak nga inialis ti tali ti ima na kadagiti saka na. Tapno makaidda kumamat. Panawak man langan. Inakit din maturog. Nasakit ti ulok. Hang oversamat. Naimbag lakit niyan. Ta saan anadlaw ni Ma'am Brigida ang naging tuturog ka nakasanggir iti adigi. Sabi ko ma, ta saanin arumwal. Maturog ko ma, tapno makapanaw ako. Sabi nagpanaasan ti imak ang nasugat. Anya ka din ti madamag kadagiti pulis, Manong. Ada ka din nasaya at adamag. Nalaing aglimang na dyan, Brida. Saan ngagnanayon ang may tarayan na tilinteg? Saan nga taan nakaada yun? Inala na ka no ti alahas mo, kunani salod. Saan ngagnanayon na makalisi kunakmanan? Adan to pan nakatiliw ti awanan bain. Sabay ko mga rod, Manong. Kaasimot ni Ewa, no adda iti puderda. Naganos kang nagsingpot da dyan nga ubing. Anya nga tan tinaramid da kenkwana. Nasayaat ko man no pinagbalinda ang akatulong. Kasano, no dakas ti inaramid da kenkwana. Nakaturo pa siguro da Ma'am Brigida. Awan mo't mga kuasimak dita kwartudan. Inayadak ti Romal. Agdiretso ak amapan iti pulis. Masapul nga agtarayak. Ang mga numapuutan da rimwara. Taray Eva. Masapul ang makadano nak iti ayan dagiti pulis. Tapno saan ang makapanaw ti asungot a Brigida. Ang gawa akpay niyang taray. Hello, asino ka di daytoy? Hello, tatang. Cellphone ti pulis da ito eh. Nakiawag aklaang. Ada akita dito ayan dagiti pulis. Siga ka ding agpayso dayta anak. Nabiro kanda dagiti pulis. Nalibasak ti asungot a Brigida, tatang. Inrakadak ijay dagusda. Sige, umay kami dita presentaw anak ko. Imbaglakit din, tawan tinapasamakan ka. Urayan kayo dito'y presento, tatang. Mabutal nak amag na iti kalsada, tawan kadwag. Ang mga numakita nakmanin ti asungot a Brigida. Dita ka laang anak. Saan ka pumampanaw? Pabantayan ka kadagiti pulis. Wan, tatang. Sa anak mong agawid aging gaadi kay kadwa.
Sige, umay kami ditakan ni nanang mo, anak. Agrubot kami, urayin da kami. Imbag tayo may kadito'y nagus ko. At naawag na iti pulis. Anya ka di tinyawag dagiti pulis, Manong. At nakanoy jay ni Eva. Mapanak ijay. Umay kakadimat. Wan, Manong. Ado ti kayat ko adamagan kan ko, ana. Intang arutan na. Uray sakit na dumat ti kayat ko amaamuan kan kuana. Nasarakan ka di dagiti pulis? Iso nga adda ijay? Jak paya mo. Basta inyawag ti pulis nga dayjay. Kamaudyanan na. Makita tayo matlaangan ni Eva. Ala, lumugan ka nga rudan tamapantan. Ay na, Eva, anak ko. Kulaklakit din di na ka makita. Kimutong ka. Napanam ka di. Inrakad nak ti asungot ani Brigida nanang. Imbag atan ay kagumaak nga inggidagit ti tali iti imak. Agdardara pa iti pungwa-pungwa manak ko. Nairaman ang naigidagid. Ta iti likodan ti nakairiputan ti tali nanang. Anya ka di ti basol mo kan Imam Brigida. Apay nga inaramid na kan katikasta. Kaya't naamaamuan no sa dino ti ayan ni sir. Kanti ayan ti kahadiyero da nanang. Ay, una yan. Nga maapay nga'y akimutong ka. Di nakakadipakpakanan. Pakpakanin dakmat basit nanang. Ngam sa anak ang makaturog na imbag. Ta nakarakadak. Nagdakas na talaga na ija babae. No daduma. Iyalis na iti sakak ti tali. Ngam numalipatan na nga iyalis. Jak makaid na. Ta nakasanggirak mo't iti adigi ang maturog. Iti dahil tangay naramid na ka. Idarom mo, tasak ti makaamoy ti amin na magastos. Ang yaman sir. Ita kuman nga adamapan ang pulis iti apartment da iti lalaki na. Agyaman unay. Tasan mo ngayon baga tinang ikabilak iti kahadiyero. Imbagaklatan nga impabangkuyo, sir. Nalaing ka, tasan mo ngayon baga. Ang mga ninnalan na kat adamot iti balay ti kahadiyero. Inyalis ko lang iti ayan na. Amok ngamin apanggap da nga alaan, sir. Pagsugsugal dagayam iti lalaki na ti kwarta am alala na kada kayo. Anya pa'y tinamuam iti kadami jay. Sabsabidungan da kayo, sir. Adda kas lapulbos nga ilalaok da kano iti kaninyo tapno maidalit kayo. Nagdakas da. Idarom ko ida, agraman ti doktor akasabwat da. Paimbestigara mo ti doktor akasabwat ni Brigida, Manong. Talaga ang aramidak da ita. Sana sakti lokwanda. Amomot ni Eva ti inararamid na. Di na imbaga nga ospital ti ayan mo. Kandi na imbaga ti ayan ti kahadiyero. At dalang iti may sakadag iti kwarto iti balay. Tila ang ada iti kwartom tinaala na. Agraman alahas mo. Pagbayadak iti nanginaday jay a babae, kastamat ti lalaki na. Ang mga naduktalan dati kaawan ni Eva. Kat pimanaw da iti nasao nga apartment. Sapay ko mata saan. Napan mo tadagos dagiti pulis, apaman anay baga ni Eva ti ayan ti apartment da. Sigurado a kwartom ti pinagbaybayad da iti apartment ang nagigyanan da. Iso kanayon arumwar iti na idalitak. Kanayon na mangalay ti kwarta. Ngam awan maramidak iti tanakapsutak. Asino kayo? Apay asimrag kayo latan iti dagusmi. Idarom kayo! Ano tinakay daruman nyo? Umay kayo iti presinto. Tasong batan nyo amin ti darum kontra kada kayo. Darom? Anya ko maadarom? Iti itong presinto ti pagpalawagan nyo.
pusasan na kayo. Apay a pinusasandak! Ayan ni Eva! Apay nga wan dito ay! Intayo na di presinto. Da kaya do. Ang amne, agor kay man. Apay pinakipuspusas dak. Lilang brida ti alam nyo. Isu tinangala ka ni Eva. Masapul akadwa ka, iti pangipananda kanyak! Awan basol ko itilintag, sir. Nilang brida ti adda basol na. Adamat darom kontra kada kayo. Inagaw yu ti asawa at kinasawa. Pudno ka di asikaday tay, Steve. Naimbagang kan. Awan basol ko kan kay, Steve. Iawid na ko man. Awanan kay tibain. Kaya't nakpaya patayin babaen ti panang sabsabidong mo kanyak. Anya ka din ti sasawam, Steve. Kasano asabsabidungan ako nam? Nangeg amin ni Eva tinagsaritaan nyo panang sabsabidong kanyak. Saan ka makalibak? Kaduam lay ta ayop alalakim. Saan na pudno day ta, Steve? Saan ko alalaki day to'y atao? Agdada talangarodan agdenden na kayo ti maysa nga apartment. Ibagampay laeng asaan mo alalaki. Kapo ka di, tada kami iti may sa apartment kat lalaki kon. Kasinsin ko day to'y alalaki. Talagang ulbud ka. Ado ti basol mo. Isa malungsot kay ti pagbaludan. Saan ko mamatay, Steve? Di na ko mapaybalod. Isublim ti cellphone ko, bakit brihida? Pati cellphone ko, indal-alampay. Awan amok iti bagbaga ma cellphone mo. Saan kan nga aglibak, bakit brihida? Innalayo ti cellphone ko, anak kabulsa iti pantalon ko. Idi innalayo ti igatang ko kuma iti tinapay. Awan ko naklangarudan. Idarum kayo iti illegal detention kan panagtakaw. Pangalaam ko mamat iti aramatam nga agdarom, ha? Ni Sir Steve, ti makaam mo iti amin. Di na kumamat pa'y balod. Ni Conrad, tinangila ko iti cellphone mo. Agpada kayo ang managdakdakas. Gapo iti kinalain yung agsugal. Isagmak yu ti bagbagiyo. Sinalbag ti kastoy. Lamok la ko makastoy ti pagbanagak. Sana ko nagsagmakin ka. Sinalbag ka kit di. Idi-itid ko amin ang masapul mo. Nasayat ka. Itangawan maitid ko kastan ti bagbagam. Kasano no may pantay di munti. Natagsan gaya makalabanan ti asawam. Ado ti kwarta kin kapit na. Sayang. Awan gayam sirbit kinagwapom tadinak matulungan. Dayta kinagwapom tinang isagmak kanyak. Namabalin, jak kaya ti mapani di munti. Awan inom kin sugali jay. Kasano aya maliklikan dayta munti? Urayag luwatay ti dara. Talagang ikarot ta tinagbasulang tay di munti. Babawi ko na si Mursurot kan ka. Sayang ti kinabak nang ni Steve. Tadjakon pa kay ranudan pa'y. Apay ka di apinayaban na kami dito'y balayo, sir. Kaya't ko agunggunaan ti anak yo. Gaputa dandani na isagmak gapo kanyak. Anya ti kayat yung asawan, sir. Inala ni Brihida ni Eva, kaya't na amamuan ti ayan ti kahariero. Kasta ka di, sir. Saan ngay maga ni Eva? Nguray amo nang adda di ti balay ti kahariero. Saan ba't amasapul agunggunaan ti nasaya at anaaramidan, sir? Namlay ta ti may parbeng. Siya kon ti makaamoy ti panagadal na aging gay ti makaturpos. Nagsardesardeng gaya, ta agtrabaho, sana'y tuloy manan. Kaya't nang amin ti makaturpos, ngamawan lang amin ti aramatan na akwarta, sir. Kidawag ngagtrabaho kayo laangan di ti balay, tapno saanan ngagtrabaho ni Eva. Ag-eskwela. Tapno may pamaysana ti agadal.
Balinak mat hardinero ni Sir dito'y balay na